duda bakato urang padosa satu elok pikir akan bana bayi eloknya tolong ino ranuangkan. Sasa dari pertama takui denai adia sansaro kunci yang pitana orang-orang pandang kamu ko jancal ya ke belakang kok niai elok pastilah ado jalan. Apunan barasokan gamang daso badan takui kata ulang denai kola sang mantan duda bakato